күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Халаан ууталбыт сиригэр бүгүҥҥү күн туругунан дьону быстах олордор 13 пуун үлэтин саҕалаата. Амма Аллараа Бэстээх айан суолугар асфаллааһын иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Чурапчы улууһугар күнү-дьылы баттаһа окко киирдилэр. Болтоҕо нэһилиэгэр үлэ хаамыытын билсиэхпит. Саха култууратын деятелэ Афанасий Уваровскай төрөөбүтэ 225 сылынан Россия мин устуоруйам түмэлгэ быыстапка арылынна. Хатаска Дыгын уонна Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын Борис Движкову чиэстээтилэр. 3 мөлүйүөн уу харчынан бириис хаһаайынын булла. Халаан ууталбыт сиригэр бүгүҥҥү күн туругунан дьону быстах олордор 13 пуун үлэтин саҕалаата. Өймөкөөн улууһугар сэттэ, Муомаҕа түөрт, Абыйга икки. Бу сарсыарда аҕыс чаас саҕана Өймөкөөн таһынан уу таһыма 558 сантиметр этэ. Кэлиҥҥи аҕыс чаас устатыгар 6 сантиметр түспүтэ бэлиэтэнэр. Юрта гидропост таһынан 903 сантиметр турар, түөрт чаас иһигэр 6 сантиметр эбиллибит. Уус Ньара бөһүөлэгин таһынан уу 471 сантиметр өрө тахсыбыт, эмиэ түөрт чаас иһигэр 4 сантиметр эбиллибит. Хонуу сэлиэнньэтигэр 575, Кэбэргэнэ бөһүөлэгэр 1780 сантиметрга диэри үрдээбит. Ньара өрүскэ Ала Чубук гидропост таһынан 36 сантиметр түспүтүн биллэрбиттэр, таһыма 560 сантиметрга тэҥ. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин от ыйын сүүрбэ күнүттэн ардахтар түһүөхтэрэ диэн сабаҕалыыр. Санатан эттэххэ, Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан ааспыт күн бырабыыталыстыба оробуочай бөлөҕө Өймөкөөн улууһугар көппүтэ. Исписэлиистэр ууга барбыт нэһилиэктэри үөһэттэн көрбүттэрэ, нэһилиэнньэни кытта көрсөн, балаһыанньаны, көмө миэрэлэрин быһаарсыбыттара. Сонуну салгыыбын Саха сиригэр кэлим куоластааһын күнүгэр бэлэмнэнии барар. Киин быыбардыыр хамыыһыйа иһитиннэрэринэн, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 222 куоластыыр учаастак тэриллиэ. Ол курдук балаҕан ыйын 14 күнүгэр Өлөөн, Хаҥалас, Уус Алдан улуустарыгар, 30 оройуон муниципальнай тэриллиитигэр 100 баһылыгы талыахтара. Итиэннэ 1029 мандаатка куорат, бөһүөлэк уонна нэһилиэк депутаттарыгар куоластааһын ыытыллыа. Биир ньыгыл Россия депутаттара анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара байыаннай мед-хамыыһыйаны ааһарга айаннарын төлөбүрүн толуйар туһунан сокуон барылын Госдумаҕа киллэрээри бэлэмнииллэр. Бу туһунан партия бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Медведев Үрдүкү Сэбиэт бюротун мунньаҕар иһитиннэрдэ. Байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан байыастары уонна дьиэ кэргэттэрин өйүүр соруктаах уопсайа 104 тахса сокуон көҕүлээһинэ ылыллыбыт. Биир сүрүнүнэн партия федеральнай барыл чэрчитинэн ыытар үлэтэ буолар. Ол иһигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэйэ дьыаланарыныылара, үлэ миэстэтинэн хааччыллыылара. Ааспыт сылга Амма Аллараа Бэстээх айан суолугар асфальт уурутун бастакы түһүмэҕэ түмүктэммитэ. Онтон быйыл 10 километр усталаах суолга үлэ барыа. Бу күннэргэ РИК Автодор Амматааҕы филиала асфаллааһын иккис түһүмэҕин саҕалаата. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит куттала суох хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыак чэрчитинэн Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2028 сылга диэри Амма Аллараа Бэстээх айан суола асфальтанара былааннанар. Тутуу үлэтин РИК Автодор Амматааҕы филиала иилээн-саҕалаан ыытар. Быйыл тэрилтэ 138, 148 километрга, ол эбэтэр 10 километр усталаах суолга асфальт ууруоҕа. Бу күннэргэ үлэһиттэр күнү-дьылы баттаһа асфальт үлэтин саҕалаатылар. Күн бүгүн 5 километр основаниета бэлэмнэнэр ресайклерданан бу бастакы слой асфалын кутан бу күннэргэ бүтэриэхтээхтэр. Халлааммыт туран биэрдэр бу ыйга бу 10 километр барытын толору бүтэриэхпит диэн баҕа санаалаахтар, былааннаахтар. Онон хитийэхтэрэ диэн биһи эрэ санаалаахпыт. Онтон кэлэр сылларга санатан эттэххэ, Ил Дархан поручениета сүүрбэҕэ сылга бу Бэстээххэ тиийэ Амма региональнай суолбут полностью асфальт буолуохтаах. Үлэһиттэр сааскы ыйдартан асфальт ууруллуохтаах учаастагар турбалары ууран, суолга буор таһан бэлэмнэнии үлэлэрин ыыппыттара. Онон уолаттар салгыы тэтимнэрин ыһыктыбакка от ыйыгар үлэни үмүрүтэр баҕалаахтар. Үлэ хаамыыта биһи бэйэ былааммытынан баран иһэбит. Бу ыйга биһи бу 5 километри буорун кутаммыт, укрепление оҥороммут, асфальт уурабыт диэн бэйэ ис былааммыты бар. Халлааммыт ардаан биэрэр, инньэ гынан асфальт уурбаппыт, тохтуубут, бытаарабыт. Тэн биир үлэлиир Ол ардахтыыр кэмҥэ материал тиэйэбит, техника көрүнэбит. Суол олох тыына диэн мээнэҕэ эппэттэр, онон Амма олохтоохторо, ыалдьыттар мантан сайын кэлии-барыы боппуруоһугар суол үлэтин өйдөөн, өйөөн айанныыргытыгар баҕарабыт. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Бурятия Өрөспүүбүлүкэтин уонна Саха сиринээҕи ойуур харыстабылын киинин специалистэрэ Сибиир солко өрөөччүтүн лыаҕын аахтылар. Бэрэбиэркэ түмүгэр маннык үөн ордук Хаҥалас, Чурапчы, Амма улуустарыгар элбиир сибикилээҕэ быһаарылынна. Бу популяция үрдээбитин, тулалыыр эйгэ уларыйыытын туоһулуур. Сибиир солко өрөөччүтэ Сибиир уонна Уһук Илин ойуурдарыгар улахан кутталы үөскэтэр. Чурапчы улууһугар оттооһун күнү-дьылы баттаһа тэтимнээхтик саҕаланна. Болтоҥо нэһилиэгин отчуттарыгар биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Чурапчы улууһун үрдүнэн быйыл 19 тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһү, 26 тыһыынча кэриҥэ сыспай сиэллээх баара бэлиэтэнэр. Бу республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүү. Маныаха сыл тахсар оттооһуҥҥа күүстээх үлэ саҕаланна. Ол курдук улуус оперативнай штаба тэриллэн, сүбэ мунньах тэрилиннэ, улуус салалтата нэһилиэктэри кэрийэн ходуһалары көрдө, иһиттэ. Баар кыһалҕалары миэстэтигэр быһаарыстылар. Күн-дьыл туран биэрдэр сыл тахсар оту булунуохпут этэ диэн, Болтоҥо отчуттара эрэх-турах санаалаахтар. Быйыл 20 төбөнү кыстатан сыл таһаардым. Отум тиийбитэ 4 кур оттоохпун. Быйыл эмиэтэн оттоһон сыл таххар оппун булар инибин. Алаастар үүммүттэр буолах. Оннуттан үксэ уу дииллэр. Күһүн таттаҕын эмиэ кэттэн оттообута буолан көрүллэр. Улуус үрдүнэн барыта 39 890 тонна от оттоноро былааннанар. Маныаха барыллаан ааҕыы түмүгүнэн 82 бырыһыанын улуус сириттэн-уотуттан ылыахпыт диэн сабаҕалыыллар. Онтон мобильнай биригээдэлэр 5600 тоннаны оттуурга былаанныыллар. Күммүт дьылбыт туран биэрдэр уонна үрэхтэрбит уулара таттахтарынаттан оппутун быйыл кыстыыр оппутун булунабыт диэн, оннуттан биир кыараҕас сирдээх-уоттаах нэһилиэктэрбит 34 хаһаайыстыба 9 нэһилиэктэн мобильнайга мобильнай бригада тэринээрлэр сайаапка биэрэн олороллор. Сайыҥҥы биир күн дьылы туоратар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон туруу үлэһит дьон күнү дьылы баттаһа үлүмнэһэн окко түһүннүлэр. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Болтоҥо. Оттон Уус Алдан улууһугар быйыл 31 тыһыынча тонна оту бэлэмниир былаан турар. Хоро нэһилиэгин отчуттара улахан ардах иннинэ ходуһаларга хотууру түһэрдилэр. Владимир Копырин салгыыр. Кэнники кэмҥэ халлааммыт уларыйан дохсуннук ардыыр, ардыгар сайыммыт ортото тымныйан да ылаталыыр буолла. Улуус отчуттара билиҥҥи туругунан күргүөмнээхтик окко тахса иликтэр. Хоро нэһилиэгин 21 хаһаайыстыбата номнуо ардахтары баттаһа чугастааҕы алаастарга ходуһаҕа сылдьаллар. Биһиги нэһилиэкпитигэр уопсайа 400 төбө бар. Сүһүөх сан онтон ыанар ынаҕа 120. 4 бааһынай хаһаайыстыбалаахпыт. Олор сүөһүлэрин төбөтө 160. Сылгы төбөтө 282. Онтон биэтэ 138. Быйыл биһиэхэ 21 хаһаайыстыба окко киирдэ. А так быйылгы от плана 805 тонна тахтах. Александра Василий Аргуновтар быйыл аҕыс сүөһүнү кыстатан билигин 2 ынах төрөөн сайын түүтүгэр үрүҥ илгэни сомсоллор. Александра Семеновна сиэнэ уолунаан киэһээҥҥи ыамҥа ынахтарын ыы тахсаллар. Хойуу уонна аҕыйах үүттээх буоллун диэн. Үүт туттарбат буола, ол иһин элбэх үүттээххэ наадыйбаппыт. Сүөгэйдииргэ хойуу үүттээҕи наада буолуо диэммин. Оҕонньор оттон хайаста быһалааҕай? Туох диирий? Оҕонньор отун охсон бүтэрэн ардахха ыксыҥнаан. Ардах түһүө диэн онно. Ол айдаана ардах. Василий Васильевич чугас сытар Көрдүгэн арыытыгар 20 гаалаах сири арендалаан номнуо охсон бүтэрэн эрэр. Бэттиэмэ от ардахха улаханнык хотторуо суохтаах, онон хаачыстыба да ортотунан буолуо диир. Уолаттарын ханналарый диэҥҥэ күлэ-үөрэ резервэҕэ сылдьаллар диир. Уолаттарым кэлэллэр, пресстэрин игин Беларусь трактордаахпыт. Ону кэлэннэ пресстиэхтэрэ. Мин охсорбун устамаран мунньабын. Тиэйэҕит тутатына. Уоннаттан массыынабытына тиийэбит. Бу кэннеттэн киэҥ алааска 10 гаа баар. 10 гаа алааһыйдаахпын. Онту бохсу. Ону сыл тахар буолар, сыл тахар отун баар буолар. Сайыҥҥы биир күн дьылы аһатар. Бу курдук хаһаайыстыбалар итиэннэ биирдиилээн ыаллар окко киирэн эрэллэр. Окко маассабайдык киирии от ыйын 20-тин кэннэ буолара сабаҕаланар. Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Тыа сирин культуратын үлэһитэ диэн федеральнай тосхолго 15 киһи кыттаары сайаапкатын туттарда. Кинилэртэн 11 үлэһит сүүмэрдэнэн улуустарга тарҕаһыахтара. Сырдык үрүччэ ыраас суута күлүмнүү тыгыалыырын кэриэтэ идэлээх ыччат тиийдэҕинэ тыа кулууптарын үлэтэ оргуйа түһэр. Итирээри республика культуратын эйгэтигэр 180-ча үлэһит тиийбэт. Бөһүөлэктэргэ хореографтар, хормейстердар аҕыйахтар театр студиятыгар үлэһиттэри ыҥыраллар. Дьон уоха земскэй культура үлэһитэ диэн федеральнай тосхолунан бу кыһалҕа намырыан сөп. Тыа сирин культуратын үлэһитэ диэн федеральнай тосхол 2030 сылга диэри суоттанан оҥоһуллубут. Дойду үрдүнэн быйыл 1100 киһи үлэлии барыаҕа. Саха сиригэр 11 квота быһыллан турар, ол иһигэр 5 киһи Арктика улууһугар тиийиэҕэ. Бөһүөлэктэргэ үлэлиэн баҕалаахтартан сайаапкалары икки кэриҥэ хомуйан түмүктээтилэр. Саха сирин ыраах кулууптарыгар Тыва республикатыттан, Сахалин уобалаһыттан уонна улуустартан тиийэр санаалаахтар. Культура министерствотыгар ырытан баран, тосхолго кыттааччылары бый иһинэн бигэргэтиэхтэрэ. Детская школа искусств диэн хайысхалар ди оҕо били айар тугун уһуннарар оскуолаларга ол онно фортепиано учууталлара, хореографтар игин хүрүнэн тиийбэттэр эбит. Онтон эһиилгигэ көрөрбүт оттон клуб үлэһиттерин көрүөхпүт, музей үлэһиттерин көрүөхпүт, библиотека үлэһиттерин көрүөхпүт. Улуустары кытары үлэлэһэ олоробут. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына кэлбит специалисттэр үчүгэй условиялар олоруохтаахтар. Ол курдук дьиэлэригэр, уоттарыгар проездтара баар буолуохтаах, оннуттан хамнастара эмиэ үчүгэй буолуон наада. Федеральнай тосхолго орто уонна үрдүк үөрэхтээх идэлээх үлэһит хапсыаҕа баҕар дипломун саҥа ылбыт эдэркээн киһи эбэтэр олоҕун культура салаатыгар анаабыт улахан уопуттаах дьон буолуохтарын сөп. Сыыдам сырыылаах табыйар туйахтааҕы Светлана Винокурова эбээннии ыллаан хоһуйар кини Усуйаана улууһуттан төрүттээх уонна Өлөөҥҥө баран Илкиит культура киинин сэргэхситэргэ санаммыт. Мин буолланы заявкабын от ыйын 15 жылытыгар биэрбитим. Кулук күллээбитим, сүр буолла. Олиһин ити уонна эбээн культуратынан улаханнык пока үлэлииликпин, олиһин буолла бу саҥа проегынан өссө үчүөдүк дириҥник ити культураны билиэхпин баҕарабын. Именно бу хор өттүнэн. Өскөтүн сүүмэрдиир көрүүнү этэҥҥэ туораатаҕына Ариан Дьяконов инники айымньылаах үлэтин хараҕар ойуулаан көрөр. Этэргэ дылы төбөтүн иһэ нарын уонна эрчимнээх хамсаныылардаах араас омук үҥкүүлэрин үөрэтии сыанаҕа таһаарыы. Бэйэм буллаҕына окружной центр народного творчества үлэлээбитим куоракка аҕыс сыл, тоҕус сылбар баран эрэбин. Бэйэм ансамбллаах этим, Сайдыы диэн. Араас международнай конкурстарга, республиканскай конкурстарга миэстэҕэ тиксээччибит. Проект туһунан ханаан буллаҕынаттан үчүгэй булла. Эдэр специалистэри бу өйөөһүн уонна тыа сирин өрө культураҕа тардааһын. Айымньылаах үлэһиттэр билигин улахан куонкурус түмүктэрин күүтэллэр. Арай хамыыһыйа бигэргэттэҕинэ сөбүлэҥҥэ илии баттаһан 2 мөлүйүөнү ылыахтара уонна 5 сыл харыс да халбарыйбакка тыа сирин культурнай олоҕор саҥа сүүрээни киллэриэхтэрэ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Саха суругунан литературата төрүттэммитэ 125, онна саха култууратын деятелэ Афанасий Уваровскай төрөөбүтэ 225 сылынан Россия мин устуоруйам түмэлгэ Первый диэн ааттаах быыстапка турда. Афанасий Уваровскай Ахтыылар диэн бастакы сахалыы айымньы ааптара буолар. Тэрийээччилэр Эдьигээннээҕи устуоруйа түмэлин үлэһиттэрэ ааптар бу айымньытынан төрөөбүт дойдуга тапталын көрдөрбүт, саха норуотун олоҕун-дьаһаҕын, төрүт дьарыгын, фольклорун, остуоруйаларын түмпүт диэн бэлиэтииллэр. Мультимедийнай быыстапка Афанасий Уваровскай олоҕор айар үлэтигэр ананна. Бүгүҥҥү выставка интэриэһинэй диэн боростой вещевой выставканан эрэ буолбакка именно барыта дьүһүйээһин. Ол эбэтэр аныгылыы туу системаны тутуһаммыт буоллаҕына мультимедийнай буолар. Ол эбэтэр буоллаҕына экраҥҥа кини олоҕун-дьаһаҕын тугу иһитиспитин көрдөрөр выставка буолар. Бу выставкаҕа буоллаҕына биһиги биир сүрүн хаамай киэн туттар бу Афанасий Уваровскай бюста бар. Сос соҕотох. Бу бюста буоллаҕына икки тыһыынчаларга Эдьигээҥҥэ үлэлии сылдьар специалист кыыс дипломнай үлэтинэн оҥорон таһаарбытын биһиэхэ бу музейгар бэлэх уунмута ол билиҥҥээҥҥэ биһиэхэ баар. Сунтарга улустағы бұғыр сулуспа көғіләхінінен спасатель ден лағыр бұйыл үхіс сылын үлелер. Бұ күннерге оғылырғы Нюрбатағы әтәрәт ылжыттата бұғатчы мастырыстыватын туттар тереллерін көрдірді. Арай оғоллор быһааччы быһыытынан сууллубут дьиэ анныттан дьону таһаарыахтаахтар. Бу түгэҥҥэ анал тэрили туһанан ыарахан ыйааһыннаах сүүнэ улахан таас билиитэлэри өрө көтөхтөрөн сыалларын ситиһэллэр. Маннык көстүүнү кинилэр киинэҕэ эрэ көрбүттэрэ, оттон билигин быыһааччы идэтин баһылыан баҕалаахтар бэйэлэрин холонон эрдэттэн бэлэмнэниини ааһаллар. Биһиги основной ДТП-га да буоллун, холуура дьиэ ууллааһыныгар, холуура развал да буоллун, ону хомуйарга дьэ бу инструменнардаахпыт. Ол инструменнарбытын бу оҕолорго көрдөрө билиһиннэрэ кэлэр дьон. Холуура бу кусачканнан обычно ДТП-га кузов быһарга туттуллар бу. Билин ону көрдөрүөхпүт хайда тимири быһарын. Маннык анал тэриллэринэн толору хааччыллыылаах этэрээт Бүлүү бөлөх улуустарыгар Ньурбаҕа уонна Үөһээ Бүлүүгэ баар. Сунтаар быыһааччылара кинилэри ыҥыран ураты дьарыгы ыыталлар, оҕолор интэриэстэрин тардаллар, лааҕыр сыалын-соругун Массыына ситиһэллэр. Кузовын быһа туран бу курдук туран быһыллыбат бу. Таххана давление күүстээх буолан эйи маны баттааҥа биһиэхэ бу. Ол иһин үлэ барыта холуура тас өттүөр жаттаахан. Ньурбаттан спасателлэр кэлэннэр биһигини элбэххэ үөрэттилэр, оборудование хайдах тутарга үөрэппиттэрэ. Мин санаабар, спасатель үлэтэ ыарахан, олус ыарахан. Быыһааччы идэтэ боростуой буолбатах, кини ыксаллаах быһыыга тугу гынарга, түргэн быһаарыныыны ылынарга, бастакы суһал көмөнү оҥорорго бэлэм буолуохтаах. Маны барытын спасатель лааҕырга сыныйан үөрэтэллэр. Мин бу лааҕырга Тааттаттан кэлбитим. Медицинские процедуры сөбүлээтим. Онно биир күн өрүү-өрүү массажтыыллар. Мин санаабар, уопсайынан киһи, любой киһи первый помощь оҥорорго бэлэм буолуон наада. Хаһан баар туох баар буолуон сөп, хаһан баар киһи ол өйө суохтар киһини булуон сөп, хайыан сөп, онно иһин биир киниттэн киһи олоҕо тулуктах буолуон сөп. Лааҕыр Сир уустара үөрэтэр чэбдигирдэр киин базатыгар ыытылла турар. Манна туристическай хайысхаҕа болҕомто ууруллан, оҕолор Кэмпэндээйи үрэҕин устунан катамаранынан усталлар, эмтээх күөлгэ сөтүөлүүллэр, айылҕалыын алтыһаллар. Биһиэхэ манна куораттан кэлэ сылдьаллар, Тааттаттан, Мэҥэ Хаҥаластан. Кэмпэндээйигэ эмтээх күөлбүт баар, оҕолор онно сылдьаллар, хас күммүт туран биэрдэҕинэ сөтүөлүү барабыт, хас процедуралаллар, это онно бу онно ойуурунан үчүгэй күлэ хайын. Бу быыһааччылар кэннилэриттэн аны айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ анал үөрэҕи ыытыаҕа. Ол курдук оҕолор манна эмтээх күөлү, үөннээх хайаны, онтон да атын айылҕа ураты сирдэрин чинчийиэхтэрэ. Ньургуяна Харчасова, Сунтаар. Спорт сонуна. Хатаска Дыгын уонна Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын Борис Движкову чиэстээтилэр. Күрэхтэһии сүрүн бирииһэ хаһаайынын булла. Күүстээхтэр, быһыйдар, сымсалар 16 боотур сыл устата үс түһүмэхтээх сүүмэрдээһини ааһан, Туймаада ыһыаҕар бастыҥы быһаарар түһүлгэҕэ күөн көрсүбүтэ. Кыайыылаахтарга Дьокуускай куорат дьаһалтата дьоһуннаах бириистэри туруорбута: УАЗ Патриот, Лада Нива массыыналар уонна Регул мото мотоцикл. Сүрүн бирииһи алтыс сылын Прогресс дьиэ-уот тутуутун тэрилтэтэ туруорда. Компания генеральнай директора Алексей Пинигин кыайыылаахха 3 мөлүйүөн солкуобайы уу харчынан илиигэ туттарда. Саамай улахан фанат мин буолуо. 30 сыл аайы көрөбүн. Үс Хатыҥҥа бараммын көрөбүн. Ким, ким бэлэмнээх, ким дьарыктаах кыайдын диэн. Борис Движков Дыгын оонньууларыгар 2016 сылтан кыттар. Хас да сыл дьаныардаах үлэ кэнниттэн кини быйыл муҥутуур кыайыылаах аатын сүктэ. Сэмэй, холку, мичилийбит саха боотурун норуот таптаан Мичээр Боотур диэн ааттаабыт. Борис сүрүн бирииһин туохха туттар санаалааҕын кэпсээтэ. Манна Хатаска хайа сир ылыахтаахпын. Уже красиво буда. Онно дьиэ туттуохтаахпын. Хатас олохтоохтаахпын. Бэйэбэр күүскэ таайбытым, хим биир кыайыахтаахпын диэн, кыайыы кэлэр диэн хим биир үчүгэйдик күүскэ үлэлээтэхпинэ. Эрдэ урут бэйэм дьарыктаахтыыр буоллахпына, быйыл ол грамотнай тренердары кытта дьарыктааммын, шабааты баркыталына. Дыгын оонньууларыгар 30 сыл устата Дьокуускай куорат аатыттан ким да кытта илигэ. Быйылгы күрэхтэһии саамай эдэр кыттыылааҕа Хатастан төрүттээх Иван Степанов Дьокуускай чиэһин ситиһиилээхтик көмүскээтэ. Эдэр, кэскиллээх спортсмен бастакы холонуутуттан астынан, саҥа сыаллары туруорунар. Үс Хатыҥҥа хатастар бааллар диэн көрдөрдүм. Онно аныгыс сылга на результат барыахпыт диэн эрэннэрэбин. Биир кыайаарыбын киисэбин була. Күрэхтэһии сүрүн спонсора Алексей Пинигин кэскиллээх спортсмены өйөөн 50 000 солкуобайы туттарда. Маны тэҥэ Дыгын оонньууларын бастакы кыайыылааҕын Иннокентий Макаровы 300 000 солкуобай харчылаах сертификатынан наҕараадалаата. Камила Михайлова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Оттон Таатта улууһугар Манчаары оонньууларын кыайыылаахтарын уонна призердарын чиэстээтилэр. Тааттаттан икки хамаанда 141 күрэсчит кыттыыны ылан, уопсай түмүккэ улуус бастакы сүүмэрдэммит хамаандата бэйэтин бөлөҕөр үһүс миэстэни ылбыта. 1968 сылтан тэриллэр Манчаары Баһылай бирииһигэр ыытыллар саха төрүт көрүҥнэригэр күрэскэ Таатта улууһа аан бастакытын бириистээх миэстэҕэ тахсан, чахчы да үөрүүбүт үрдэ суох. Күрэсчиттэрбит кыайыыга дьулуурдарынан көмүс көлөһүннэрин тохпут хас эмэ сыллаах сыралаах үлэлэрин түмүгэр бу бастыҥ үөрүү кэллэ. Күрэхтэһиилэр мелоҕол сытыытык бардылар. Оттон бигэргэтэр 9 рекорд олохтонно. Ити кэнники бэппин эми кэнники 5-6 Манчаарыга инник 9 рекорд олохтоммута өйдөөбөппүн. Тими улахан ситиһии, спортсменнар олох күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Олох этэргэ дылы кырдьык саха олимпиадата буоларын бигэргэттэ. Икки хамаанда холбоон барыта 59 мэтээли, мантан бастакы хамаанда түөртэн аҕыһы аҕалла. Күрэсчиттэр 18 кыһыл көмүс, 14 үрүҥ көмүс уонна 27 боруонса мэтээллэри ситистилэр. Удьуордаан күүстээхтэринэн биллэр Тиистээхэп аймахха бу дьоһун түһүлгэ икки мэтээли тосхойдо. Ол курдук бииргэ төрөөбүттэр Мариялаах Виктор үрүҥ уонна кыһыл көмүс мэтээллэри кэтэн бар дьонноругар сүҥкэннээхэй үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Быраатым миэстэлэспитин истэммин ынырыгын үөрбүтүм олох. Онно сэрэйбитим, кини чемпионну диэн билбитим. Мин финалга киириэм диэн бэйэбэр эрэнэр этим. Кыайыылар оттон бастаан итэҕэйбэтэх план. Оттон кэлин ыйы кэлэн эрэ. Тәжибір өддем да Ардах, ардах быһынан баран көрбүтүм. Саамай үөрбүт кимий бу мэтээллэргэ? Дьиэ кэргэммит Таатта отун дэриэбинэбит дьоно бата бүгүн дьохсоҕоннорго чиэстээн кэллилэр буотун чиэстэнэн кэллибит. Ынырыгын үөрдүм, ынырыгын долгуйдубут. Улуус баһылыга Айаал Бурцев Манчаары бастыҥнарыгар 57 уонна 100 000 суумалаах сертификаттэри туттарда. Маны тэҥэ тренердэри эмиэ махтанан туран бэлиэтээтилэр. 18 мэтээли аҕалбыт уопсай түмүккэ иккискэ тахсыбыт мас тардыһыы федерациятыгар 840 000 солкуобайы мэктиэлиир сертификати туттардылар. Холобур ол туох барыта үбүнэн-харчынан сыаналаммат буолар. Ис сүрэҕиттэн кыһаллыттан сыаналанар. Аны хас биирдии ыалга ыалдьыт. Олор төһөлөөх көрсүбүттэрэ буолуой? Төһөлөөх ытыс үрдүгэр ырытнабыттара буолуой? Ити барыта көмөлөөн биир өйүнэн-санаанан үлэлээбиппит түмүгэ тахсар. Онон кырдьык ытык Таатта дьоно кырдьык ыалдьытымсах эбиппит, кырдьык төрүт өбүгэ санаабытын тута сылдьар эбиппит. Улуу убайдарбыт дэлэҕэ мээнэҕэ тахсыбатах эбиттэр биһиги улууспутуттан. Онон тус бэйэм бу күннэргэ көрдүм, уонна астынным. Чахчы Таатта Манчаарыта хас биирдии киһи өйүгэр хаалардыы бастыҥнык чаҕылхайдык тэрилиннэ. Махтал күрэсчиттэрбитигэр, махтал бар дьоҥҥо. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта. Дьокуускайга баскетболга аһаҕас чемпионат ыытыллар. Гюнтер Кап турнир хас да төгүллээх чемпион баскетболист Михаил Гюнтер чиэһигэр ааттаммыт. Бу күрэхтэһии Саха сиригэр иккис төгүлүн ыытыллар, быйылгы спорт түһүлгэтэ 160 баскетболиһы түмтэ. Ол иһигэр Москва сүүмэрдэммит хамаандатын. Чемпионат иитинэн кыттааччылар таһымнарын үрдэтэр сүүмэрдээһини ааһаллар. Билигин республиканский турнир буола турар, Гюнтер Кап диэн сир үрдүнээҕи чемпиона, чемпионун аатынан. Михаил Гюнтер аатынан ааттаммыт чемпионат. Уже иккитэ буолбута. Бу чемпионат алта категория баар, 41 команда. Чемпионат үчүгэй баҕайытык ааһа турар, барыта үчүгэй. Ынырык уоттаах оонньуулар буола тураллар. Кэлэн көрөргүт буоллар еще баай буолуо этэ. Манан киэһээҥҥи биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.